estamos en La Pulga. Vamos a comenzar con este proyecto de rescatar gente indigente para poderla transformar. Veníamos atrás de nuestro objetivo, pero bueno, estaba un poco agresivo, pero queremos ahora ver llevar la palabra de Dios a esta gente que necesita de verdad de una bendición. Aquí vamos caminando por estas calles buscando a nuestro próximo objetivo, que sé que va a ser de bendición para nuestras vidas, y que la unción del Espíritu Santo, aquí venimos caminando en el nombre de Jesús, dándole la gloria a Dios y buscando, bueno, a esa persona que el Espíritu Santo le va a cambiar la vida el día de hoy.